Tunia hi kao hin mi ipi ti ahin tum pan ji am? Ahilou le, kao hin mi atum teng le iti ikilhep lhah diu ham ti hi chomcha kao chungchang thu chomcha khat ihin houlim diu ahin. Koitabang kao in atum a GMFDI na, GMFDI a che sese louva, in muna jong kilhep lhahna thei lampi aume. Ahin hichea kasei vanga chu, ithemkhat na kao chu, akao pa, kao pu pa chu lunghang tantan a abol ahi ahile vang chu hu, aniai tha ngal lou chu, doi ho, doi thim hon ajo ngal lou chu eiho khut a kijou thei lou ahi ti hi masa het diu ngai e. Achu kao lah a, kao lou lah a ahoi penpen chu khat, comment, ahe hon comment a hin sei u. Kao lah a ahoi pen, kao in atum ho suhdam dinga ahoi penpen chu ipi ham? Kao a kona kivendoh na dinga ahoi penpen chu ipi ham ti chu hin sei uvin lang. Tun ba, kipan taute. Kao in atum khu na, iti kihet ham? Kao in atum ho, kao in abol ho khu iti kihet ham? Hiche hi kihe hi masang lai a chu toh, kei het hi masang a ho hin tua hi sei uva ahile, kao ho hi thagui a, thajung a na, thigui ti ding ham, chupa hin aum tauve. Ti chu hi le mat hah ding ta chu. Ahivangin, kao, mihem sunga, mi khat sunga khu ipi tia hung lut pan ji ham ti ahile, amaho jong khu, kao ho jong khun mi atum nom lou ahi. Ahivanga chu amaho hin mi khat chunga mihem hina chu um chu. Mi khat chunga lungnopmona neocha iga nei kha a na. Mi khat chu alungnopmona neocha khat iga nei kha le, hichepa akao pa chu, ichunga lungnopmo pa chun, hung akao chu hin sol nom hijongle, akao chu direct a hung lenga ibol cha itum thei ahi, ti chu masapen a het u ngai ahi. Ahile, cha chu ahung len teng le kao chu, iti, mi chunga chu iti hung kipat ji ham, ti chu, hung kipan ji ham, na, kipat kati, hung kipan ji ham, chun sei kit kate. Mi ho chunga kao hi ahung lut teng ahile, na, tua hi thajunga hi tia jeh a hi kikhih jep dem khe pon. Ahung kipat ding teng ahile kalai anai je, ti ve je, lai alai mu chan hi na. Dip hi, dip hi anat teng ahile, dip nahet uva lai a ko khat um hi, dip ma hi. Lai hi anat na ahile, malcha tha naneh kha ham, nane thil neh, natui don kitup lou tina ahi na. Doctor tabang hin hung um tadi le. Nalai mu tatu apang lang teni ahi kha ahile, nagilpi ham ahilou le, natatnoi sunga ana um hi. Tua kasei pen, laimu chat kati chu, kao jong chu va chu kipan, lut pan, hung, alut teng le va chu hung kipan ji hin, laimu chat na jong hi, tahsa lama na jong um mai thei ahi. Ahin kao chu alhangpi a laimu tatu hi hung nan tin chu lai na kiti ve te. Lai hung nan tin kalai anai ti hethem lou hon, ka oi anai ti jong sei ve te. Chu hung a oina chu hin luppi in tin. Chuteng le gave leu chun. Kao in abol ngei mi ahi kha ahile, gave leu chun. Kalai ana e ati jo alup jo a konin chun, amit ha dan, akhohai dan, ami vet dan hung kikhih ding ahi. Ong. Chuteng le chun, hung kikhih ding ati dan chu, ama, nasopi khat le, na u nao khat chu, adammo a, tijat na pheng khat um tia le, amit ha um chan ho sin het hi ana. Hiche chu hitalou, achom deu tah na hung kikhih ding chu, hethem lou ahile, mo mat thei lou hi, tua khu hethem lou a, ken kasei man in mo mat leu chun, nasopi nu, nasopi pa khat chu, kao tum lou ve khat na kimat kha uva le, akho kit hi chu. Lai chu hethem ngai na, ima nu, lungthim a kona hethem ngai hi. Chu, ahung lut teng tah le khun, ihetna nana, ana bol ngei jing sa hi a, hetna nana ahile, ahung lut teng tah le khun. Vetna ahile, aum chan khu, ahung kikhel teng tah le khun chu ho. Thipchan a, numei hi a, ahilou le, pasal jong le, asam sa hoi kha le, gang thipchan a khotna khu, asam khu, itu cha khi ahile, na. Itu cha khi khu lha lou ding chu, kan jong kan sah lou ding. Ikhot jong khu khel lou ding, kha jong le tu ngai na. Kha jong le em nan chu, tu det dan a tu i ngai. Themkhat, ei ka khot a khai ti mei mei jong chun lhei mang kit thei chu. Thilha te jong hin mihem ho tahsan na hi asuh keh nom lou chu. Themkhat, la, na khot chu ga kha mei ti na khot chu ga khel jong le chun lengdoh kit thei. Chule na tu cha kheh vang chu a spot a ho ti kha kit le chun pot thei kit. Na. Mihem te lunggel hi, mihem te lung tahsan hi asuh keh nom lou hi thilha te jong hin. Je kao jong hi thilha hi bou chu. Je ga seidoh nom kit chu kao. Thilha ho jouse hi, um na, chomnu a um a, jou sang a um a, na, mihem te lungthim asuh keh nom lou dan u hi. Ve leu chun. Chomnu a na mu pet na chu, ama chu, nop le jou mi sang kisuh le thei chu, ahivang abol ngei lou chu. Ipi jeh ham itile mihem te tahsan na pa chu, chomnu chu achom ahin, jou mi sang achom na hi, ahin, kao achom ahin ti chu ahet nauva. Chujeh a chu, mihem te tahsan na chu sukeh nom lou a na. Chom, minu chu chom non kichai in tin lhei mang ham khat bol in tin. Mi Zomi sang chu Zomi sang lhei mang ham khat bol in tin na, mang ham khat bol in tin. Chomnu chu Zomi sang direct a kisuh ti ho chu mihem te tahsan a pai suh keh nom lou jeh uva bol lou ahi. Ahin, anop a le chomnu chu apeh peh na Zomi sang kisuh thei ahi ti chu kamudoh le. Achu imat mana kona chu ngeiphe pang ta be suh kichat ding na, tohna jong sem lou ding. Akoma chu tohna sem a le, hung tohna le nang sang toh them kit ding ahi. Ai, ngeiphe khat chu pang ta be pi a na, suh kichat le a, hoi, koi nahim, hoi a nahim ti chu ihoupi a le. Isuh kichat jou a le na. Hin kisei doh ve ta. Ahin, mi chu, mi tom jing jing ho chu. Ching, na ching kit chu. Atomnu het het he kit in, atomnu sei sei ding chu sei thei kit ve to. Chang chu akhoh, akhoh ai chu, chang chu akao chu kimandoh ta, ahivang a kimandoh lou tuma jong um thei. Ala akao chu la kimandoh, akao chu la kiman kha lou, ahivang a akao hi ding ham ta tu den den jong um thei hi. Masang lai te so chu akeng khopi na, agim na ding a akeng khopi kichek pi loi te. Ching le khat sei kit leng, masang lai a chu, achalsam, na, achalsam, numei achalsam, pasal hi jong le, achalsam hung kichep um a hile. Mi chun kimit lhep thu ama hi kao ahi, min achepi ahi. Tia kikoi hi a, tulai a hi min chalsam che style a man kit tan din na, hena hena kit ta chu. Ahi chu akimat doh teng le khun koi ham ti chu. Koi, hiche kaobu pa hi koi ham ti hetdoh na dinga chu, hiche akao atom pa chalsam khu achepi uva hile. Ache lha jou teng le, alha jou teng le, hiche ami aginmo ho chu gavet uva le achalsam le kichep kit ahi chu, alam a lamdang ahi chu. Ahi chu, hiche kao chu isuh gim a, ivoh gim a, umdan chu ipi ham. Ibol gim na ho jouse chu, hiche thilha chun athuh ding, atom hi chu athuh ding pa chu, ama hin agui ajop matna kho langa apupa chu athuhsah kit ahi chu. Athuh khompi ti ding ham na, sei jong kahepoi. Abol kit ahi chu. Le cha chu, imat doh a kona chu, ama chu ikihoupi thei ahitai. Na, hichun koi ti diu tin, ahile, doithem hon amat dan gasei kit leu hen. Doithem ho hin ahi a le na. Khenga suh ti ding ham. Li li khum, na, li li, butter tiu te. Thi li li masang lai a glucose khum ho tabang a chu. Chu tabang a chu doithem ho khun akou lut thei uva sin den thei u. Ahilou le, iti ti ding ham, kheng asuh dan u. Nahet diu khat chu ahin, mi la mu teng uva le vang sei hih uvin lang na, kihet tho uvin lang. Mi khat tabang chu apina patna hilou. Hoilai ana ham, hung soidoh, ahilou le aha hung khil ham, ahilou le akhut ipi tiang hung kon che chu ti ho khu, khenga kisui hiu chu. Tulai um be ta hi ve ta chu, tulai doi ho lhom ta na, koiman khenga mo suh talou ahi. Lai kikah chomchat kasei doh nom chu, kao kiti te, kao iti ding ham. Pharmacy tabang lou jo, ahivang pharmacy tabang hi, ahivang chu la pharmacy lou jong chu heti be, he behseh lou ho khu. Na kivetsah jiu phat len sei ji ve tau, kholai langa ahi. Ahilou le, gam langa ahi ti ve tau, gamkao jong um kit chu, gamkao mi mu thei dia, gamkao ho chu hi kit na le. Mu lah jong hung leng uvin tin, pah lah lah in tin, jah ji uvin tin, kihui khom ji uvin tin, jah ji ve tau. Na, chu khu gamkao kiti chu. Chu khun ta kao amo chi na chom chom hi kati. Chu khun na pe kit na le, bol kit na tin, thah kit. Chu khu hi kit na hile, sam ho tabang hi igo a, ijut na ma, ahilou le, keng mo ja ui ho tabang hi inu na ma hile na, mang kit thei. Tua in a kiman, in kao pa jong chu, ikiman ho jong chu, asuh gim na dinga chu, keng mo ja a ui ho khu na, anahsah jiu chu, aman u phat le, anahsah jiu a, asuh genthei jiu chu. Anahsah jiu a, asuh genthei jiu a, umdan chu, abil ahepi uva, kengpi tin mu lah ho bou, plus a champhu a, na, achepi jiu le, akham, asuh genthei jiu a, vel a hung nom talou dinga, asuh genthei jiu ahi. Ti chu. Achaina a, sai tau te na. Achaina a, achom chom tu kasei be ji chun hetthei na diuvin thah sei leng kao chu. Ahung lut teng ahile alai hung na in tin. Alai hung na chu ahin luppi in tin, ahin luppi teng le amit ha dan, akhohei dan chu masanga toh kibang lou. Achom in hung um in tin, chuteng tah chu guhthim a chun nache jal a sam a jong namat thei ahi. Chuteng le masanga ho chun ipi ti bol kit uvem tile kangkal na, kangkal ho, len ho khu akhu den uva kakhu doh e, ati uva le. Kikhu jeng ahi. Achu, ei, lai chu ho me ati vang le lhei mang kit, kakhu khel e ti vang le lhei mang kit. Na, thilha te bol thei dan chu katin. Anop le, namat lai chang chu kilha su thei chu. Hijongle thilha te kichepna chu mihem tahsan na pai asukeh nom poi kiti chu na. Chu chu. Na chu imat doh teng le khun kihoupi thei a, inop nop kisei thei a, umdan chu kidong to thei a, kihou thei ahi. Ahi. Lai a chun lou, tuhin lou ahoi pen pen sei in kate. Chi khat ni um hin lou ahoi pen pen ni um khat sei masang e. Masanga chu songko ti ho hi ana koi uva, Chu kau in atom ho chu i lo jiu ham khe poi na. Athah songko khu, atah sunga itoh kha le thah jiu a, genthei jiu, pah jiu ham khat hi ve ta. Ken songko khang chu kana he poi. Tua hi kei koma hin lou khat, thingphung khat aum e. Koi tabang adei kau in abol jing jing ana um kha uva ahile, koi tabang adei na uva la na hung uva na. Tua sei banga chu khat um kit e. Kau a hung kilem ho ahi a le, hiche lou chu hi a na. Athilhang chom chom dang a hung kilem hi kit a le, hiche lou chu, hiche kasei lou chu, ajo diham, ajo lou diham vang kahe poi. Hiche chu doi kibil hilou pi chong. Doi ho um chan kahe kati vang ho doi kahet hilou pi chong. Tua chu thingphung khat um in tin chu ana chu tham, kau in atom hi ti het na le ana chu, ihe bou a le anai um in tin anai chu tui a themchat li doh a donsah le pha kit jing. Na, ti chu thingphung khat kakoi e. Chu chu na hung uva, akeh bei hi. Na hung uva na kilah thei u hi, koi tabang adei na um uva le na. Ahile, chu adon, kau hung lut, kau hi ti a lainat ho chu het teng le chu ibol a donsah le pha jeng thei ahi. Chubana chu, ahoi pen pen chu nangma, na insung mi Pathen phatecha a, na Christian ihi man uva hi Pathen hou imo hilou ahi. Christian ti chu houin sunga min ikhum lut uva, houin ikei uva, Sunday school ikei uva, taona iman uva, chu Christian hilou pi chong. Christian ti chu Pathen chu phatecha a itahsan a, pengthah jou teng le Pathen in asei chu, adei chu, Jesu Christan adei chu ipi ham ti chu ijui teng ahile, kau hen thilha ten hijongle, eisuhset nom lou, eisuhset nom lou, eisuhset nom lou. Atah in chu suhset ding eigohna hijongle, kasei masa kasei ji banga chu, ama hitalouva, mihem ho joh hin mangchan tin na, ikinahpi ding, ikidoupi ding hin sem uvin tin, titeng le chun eitha thei u chu, amahon eithat thei lou chu direct a. Ahin, kau hon chu, ahin, tua, itahsa a hung lutna, ilai a hung lutna, thijunga hung lut ti pen pa chu. Hiche pa dinga protection na, ahoi pen pen chu Pathen na pengthah ti chu kigel lhah di chu Pathen, tunia pat a Pathen kahou di hitan. Asei sei, bol in ati ti kabol ta ding, bol hih in ati ti kabol talou ding ahi ti khu. Na kigel lhah a, hichu khu na chepi ahile. Hichu ahoi pen pen ahi. Na, hiche ban chat kit na ahoimo jep khat chu sei kit leng. Themkhat na, nangma chu, hitia chu Pathen tahsan tah nahi ta a, na chanu ham, na chapa ham, ahilou le, na inveng, na inveng pa chu ahin bol kha ahile. Tua GMFDI a tabanga khu hilou a, na che a, na taopi a jongle pot thei chu. Chuteng le, itiham khat na, na insunga chu chu hi a, nang jong na kitahsan lou a, na insung mi koima na tahsan lou a ahile. Na, houin a kaphun, houin a taona man phung ho khu mo seh hi bou chu. Amin na, mi mu mi nga pa taona ngaicha hi bou chu. Taona dei tah tah ho chu ama tah in akitao di chu. Tua chu ama tah chu kitahsan lou a le houbung upa ho, Bible a um chu na. Houbung upa ho, akou khom a, taona mansah chu. Chu chu second. Ama second chu eima Pathen a lut ding. Anina chu ahile, isopi unau hi a le taona mansah, manpi thei ahin. Ahilou le, houbung upa ho kou a manpi thei ahi. Hijeh chu kinodoh thei ahi. Chu GMFDI kache khal khal angai poi. Na. Ti chu. Chule atha dan. Kau tha dan chu hin sei leng na. Acheina in kau chu. Isei banga chu doithem hon asuhkhen thei u chu. Asuhkhen thei uva, kau in atompa khu jaolouva, kau pupa lele khu atha thei ahi. Ahile, tua eihon itha diu chu itobang ho khom itia ahile. Ana ve leu chun. Ami jaolouva tha ding kati hi na. Na maithang tom mong mong ta chu. Chuphat na chu atom chu. Ahile chua chu khatpa chu dammo a thi ta, ui ta. Na, namse ta. Ahivanga chu la hai hai. Sa kadu e, nga kadu e ti ho khu. Kau in asunga kau um hi chu ong. Chu ho le khun, ahet lou beh khat gache lut leu chun na he hi ve to. Ama tah tah chu le na het ding ahivanga, gamla thima pat in hung in lang gache lut sah leu chun na he hi ve to. Chu tobang ho khu it talou chu nam ta, ui ta, chu tobang ho khu na. Sasan ki, masanga chu sasan ki kijang, ajah jiu chu. Sasan ki ham, ahilou le, chamcham ana oi pu dot jing thei hi. Ya ho le hun. Ahivanga chu kasei kit chu. Eihon itha nom u kau pa chu thi lou ding. Akau chu lengmang ding ta chu. Ahin, akau punu chu thi kit ding chu kho a kho chu. Ama bou chu aphachom chu ipi ham ta. Chu chu akau punu chu athi kha ahile. Akau chu lengmang tan tin, akau punu chu midang chunga na, in chu asei chu. Alunghan nai tu kha tile hung leng ji ahi ti banga chu midang chunga lunghang be talou ding. Athi kit ta, atahsa thi ta jeh chu na. Chu apa, phachom chu che le le a chu phachom e. Ahivang i thanom pen a kau vang chu athi leng mang ahitai ti chu. Achaina seidoh nom u ahi. Ong, chu chu kasei thim lou. Chu kahet thim lou mai hile comment langa kihou tau te. Ong, tunia ding hichan hisah tang kate, kipah e.